Нам улууһугар литература сылын арыйдылар. Дьоро тэрээһиҥҥэ улуус нэһилиэктэрин баһылыктара хоһоон ааҕан, дьон сэҥээриитин ыллылар. Манна түмсүбүт нэһилиэктэр бэрэстэбиитэллэрэ сыл устата литература эйгэтигэр саҥаны киллэрии туһунан дьүүллэстилэр. Сиһилии Сергей Дьяконов матырыйаалыгар. Литература сылын арыллыытыгар Нам улууһун биллиилээх, олохтоох дьон өйдүүр-саныыр поэтын Илья Винокуров Чаҕылҕан, аатырбыт Хайыһар диэн ырыатын ыллаатылар. Салгыы нэһилиэк баһылыктара төрөөбүт улуустарын туһунан хоһоон ааҕан иһитиннэрдилэр. Бу сыл литература эйгэтин сайдыытыгар элбэх ситиһиилээх үлэ күүтүллэр. Улууспут суруйааччыларын айымньыларын үйэтитэр сыалтан телевизионнай радиопередачалары оҥоруохтаахпыт, кинигэлэрин таһааттарыахтаахпыт. Отуу уота литературнай түмсүүнү кытта кэккэ тэрээһиннэри ыытыахтаахпыт. Прокопий Драхинскай Бэдьээлэ күн дьөһүөлдьүт олоҥхотуттан олоҥхотун таһааттарыыга бэлэмнэнии үлэтин ыытыахтаахпыт. Маны таһынан сүрүн сыалбыт кинигэни ааҕыы үлэтин улууска күүскэ ыытыы. Тэрээһин бочуоттаах ыалдьыттарынан Нам улууһун суруйааччылара буоллулар. Биллэн туран, билигин оскуола оҕото, эдэр ыччат кинигэ аахпат буолла диэн мөккүөр буола турар кэмигэр бу сыл литератураҕа анаммыта кинилэргэ суолтата улахан. Оттон бу литература сыла биллэриллибитигэр биһи үөрүүнэн көрсөбүт, айар дьоннор. Тоҕо диэтэххэ, именно бу литература сылыгар биһиги айымньыларбыт элбэхтик бэчээттэниэхтэрэ диэн уонна оҕолорго даҕаны, эдэр ыччаттарга, дьоҥҥо-сэргэҕэ биһиги айымньыларбыт холобура бу тыа иһигэр баар, айар талааннаахтар айымньылара тарҕаныа диэн Ол курдук литература сылын үрдүк таһымнаахтык ыытарга күүстээх үлэ бара турар. Сергей Дьяконов, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениета, Нам улууһа.